Mau fakamālō atu ʻOtua, koeʻuhi ko e faingamālie ʻoku mau kei maʻu ke mau fanongo ai ki he leʻo fai fakamoʻui ʻo e ʻAfiona ʻi hoʻo folofola. Fakavaivaiʻi muʻa homau loto mo homau ʻatamai ke mau tali angavaivai ʻa e meʻa ʻa e ʻAfiona mei he Tohi Tapu, ʻa ē ʻoku ne fakahinohino kimautolu ki he meʻa ke mau tui ki ai, mo e meʻa ke mau moʻui ʻaki. ʻIa Sīsū Kalaisi ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Ko e kole ke u hūfanga pē he ngaahi tala fakatapu kotoa pē ʻoku faʻa fakahoko pē mei he fale ni, kae ʻatā muʻa mo au Maʻafu Palu ke fakahoko atu ʻetau polokalama ko eni mo e Lotu Tohi Tapu. Pea ʻoku ou fakatauange ʻoku tokamālie e tapu kotoa pē ʻo e moʻui mo e meʻa mei ai, houʻeiki mo e kāinga, talitali lelei kimoutolu ki heʻetau polokalama. Pea ʻoku ʻatautolu maʻu ai pē ha fakafetaʻi, koeʻuhi he ko hotau ʻOtua ʻoku lelei ia, pea ʻoku tolonga ʻo taʻengata ʻene ʻaloʻofa. Ko e ʻoatu pē e fakaafe kiate kimoutolu kotoa pē, siʻi kakai kuo fuoloa hoʻo taʻeʻalu ki he lotu. Mahalo pē ʻoku ke fakakaukau koe ke liʻaki e lotu, ka ʻoku haʻu pē kiate koe he taimi ni ke fakaʻamu ke ke ʻalu ki he siasi ʻoku akoʻi ʻe he Tohi Tapu, fakahinohino lelei kitautolu ke tau ʻilo mei he Tohi Tapu e meʻa ke tau tui ki ai, meʻa ke tau moʻui ʻaki, ʻoku ʻatā pē ʻetau ngaahi faʻahinga lotu. Kiate kimoutolu pe ko e hā e faʻahinga ne anga e faingataʻa ia ʻoku fuoloa ne hoko ʻi hoʻo moʻui, pea hoko ʻi he siasi ko ena ke kau ki ai, pea ke nofo ai mei ai, pea ʻoku faingataʻa kiate koe ke toe foki ki ai. Ka ʻoku ke fakaʻamu ke ke ʻalu ki he siasi ʻoku akoʻi ʻe he Tohi Tapu, ʻatā ʻaupito pē ʻetau ngaahi faʻahinga lotu, Faifekau Lopeti Palu ʻi Hala Sunia ʻAkaveka ʻi Kolomotuʻa ʻi hono ʻapi, kimautolu ʻi Senē ʻi Green Acre, ʻi he fika 122 Waterloo Road, Waterloo Road, Green Acre. Pea mo e falelotu Papitaiso ko ia ʻa Nahaina ʻi Honolulu, ko e Faifekau Tuapasi Toetuʻu ʻi he taimi 3 ʻi he Sāpate. Pea ko ia, ko e fakaafe kiate kimoutolu kotoa pē, mou fakaʻamu ke fakahinohino ʻaki hoʻomou tui, mo hoʻomou moʻui ʻa e meʻa ʻa e Tohi Tapu. Ko e hiki fakaʻosiʻosi eni e fatongia ʻo e māhina, fakamolemole. Ko e Sāpate fakaʻosi eni ʻo e māhina Sepitema, ʻoku fakamamafaʻi ai ʻa e fatongia mo e mahuʻinga ʻo haʻa fafine ʻi he lotu. ʻOku ou fakaʻamu ke tau foki ki he Tohi Tapu, ke ne hanga ʻo fakahinohino mai kiate kitautolu ʻa e ngaahi fatongia fakatohitapu ʻo haʻa fafine. ʻOku ʻi ai e kakai ʻoku nau faʻa fanongo pē ʻi he mītia sōsiale, mahalo ko e kiʻi kau faifekau Penitekosi, ko e kiʻi kau faifekau pehē ʻoku nau maʻu laumālie tokua, ʻoku nau faʻa lea mai ʻo pehē, ko e meʻa ko ē ʻoku ou faʻa lea ʻaki ʻo kau ki he taʻofi ʻi he Tohi Tapu e malanga mo e faifekau ʻa e kakai fefine, tokua ʻoku ʻikai ko e meʻa ʻa e laumālie. Mou fakamolemole. Ko e meʻa ena ʻa e laumālie ʻoku tohi ʻi he Tohi Tapu. Ko e laumālie naʻa ne fakalea ʻa Mōsese, ko Tēvita mo e kau palōfita ʻi he Fuakava Motuʻa. Ko e laumālie tatau pē naʻe palōmesi ʻaki ʻe Sīsū ki he kau ʻaposetolo, ko ia ʻe hifo mai pea te ne hanga ʻo fakaleaʻi kinautolu. Ko Sione vahe 16 ʻoku pehē ai, he ʻikai haʻu e laumālie ʻo lea ʻiate ia pē. ʻIkai ha meʻa foʻou ʻe haʻu mei he laumālie, haʻu pē laumālie ʻo lea he meʻa ʻoku fanongo ai ʻi he Tamai, pea fanongo ai ʻi he ʻAlo. Ko e ngaahi meʻa ʻoku nau fanongo, ko e ngaahi meʻa pē ʻoku tau fanongo ai he Tohi Tapu. Ko e ngaahi meʻa ia ʻa e Tamai, ngaahi meʻa ia ʻa e ʻAlo. Ko ia, ʻoku ou fakaʻamu ke u hanga ʻo fokotuʻu atu kiate kimoutolu, ke mou ʻilo kāinga. Ko e ngaahi meʻa ʻoku ou lea ʻaki ʻi heʻetau ngaahi polokalama, tonu pē ke mahino kiate kimoutolu ʻoku mou meʻa mai ki ai. Ko e meʻa ia ʻa e laumālie ʻoku ne lea ʻaki ʻi he kau palōfita Fuakava Motuʻa, ʻoku ne lea ʻaki he kau ʻaposetolo ʻo e Fuakava Foʻou. Pea kapau ʻoku ke talangataʻa ki he lea ʻa e laumālie, ʻoku talangataʻa ki he Tohi Tapu. Pea kapau ʻoku haʻu ha taha ia ʻo tala mai, ʻoku ʻi ai e laumālie ia ʻoku ne fakaʻatā e ngaahi meʻa ko eni ʻoku taʻofi ki he Tohi Tapu, ʻa ia te tau lea ki ai, mahino leva ia ko e laumālie ʻo e tēvolo. He ko e tēvolo pē ʻoku haʻu ʻo fakafepakiʻi ʻa e meʻa ʻa e Laumālie ʻo e ʻOtua. Kae kehe, tau kamata pē he ongo fatongia ko ia ʻoku tau faʻa lea ki ai ʻoku taʻofi ʻe he Tohi Tapu ki he malanga ʻa e kakai fefine, pea mo e faifekau ʻa e kakai fefine. Manatuʻi foki ko e meʻa ko eni ia, hangē ʻoku ongo foʻou ia kiate kitautolu he ʻaho ni, tau toʻu tangata, ka ko e meʻa ko e faifekau mo e malanga ʻa e fefine toki kamata pē 1988. ʻA ia, tau pehē mei he taʻu 40 e foʻi meʻa. Naʻe fononga mai e siasi ʻo taʻu 100, taʻu 150, taʻu ʻosi meimei taʻu 166, taʻu 176 e siasi ia pea toki kamata ʻa e foʻi afe ko eni, ʻetau afeʻi ʻe kitautolu ko eni ngaahi siasi fakametotisi, ke malanga mo faifekau e kakai fefine. Kae kehe, ko e ongo folofola ʻoku ʻomai, ʻoku ou hanga ʻo lau atu e ongo folofola pea u kiʻi fakamatala pē ki ai. ʻE mahino pē kiate kimoutolu. ʻOku ʻikai ko e meʻa ʻaku, fanongo pē, fakamolemole kiate kimoutolu kotoa pē, he ʻoku ou fanongo maʻu pē ʻoku ʻave halaʻi e meʻa ʻo pehē, ko e meʻa ʻa Maʻafu Palu. Fakamolemole ʻoku ʻikai ke haʻaku meʻa ʻaku ʻe taha. Mahino kiate kimoutolu ʻoku mou fanongo ki he polokalama ko eni, ko e meʻa ʻa e Tohi Tapu ʻoku tau lea ki ai. Ko e meʻa naʻe haʻu mo e kau misinale, kamataʻanga, fanongo ki ai e motu, tafoki ʻa e houʻeiki, tafoki ʻa e hau. ʻA tau fakahau, pea tau tui ai, pea tau lotu Tohi Tapu ai. Neongo ʻoku afe mei ai e tokolahi ʻe ʻaho. Kae kehe, ko e potu folofola ko 1 Tīmote vahe 2 veesi 11 ki he 15. Fanongo kau lau atu. Ke tali ʻe he fefine ʻa e akonaki, fakalongo pē mo e angavaivai kotoa pē. He ʻoku ʻikai te u tuku ʻa e fefine ke akonaki, pe ke faʻao ʻa e pule ʻa e tangata. Ka ke fakalongo pē, he naʻe fuofua ngaohi ʻa ʻĀtama, kae ʻi mui ʻa ʻIvi, pea naʻe ʻikai kākāʻia ʻa ʻĀtama, ka ko e fefine naʻe kākāʻia pea tō ia ki he talangataʻa. Ka neongo ia, ʻe fakamoʻui ia ʻi he fānau, kapau ʻe tuʻu maʻu ʻa kinautolu ʻi he tui, mo e ʻofa, mo e māʻoniʻoni, mo e anga fakapotopoto. Ko e paaki ia ko e taha, paaki motuʻa, e paaki foʻou ʻoku pehē, ko e meʻa ʻa e fefine, ke tali pē ʻa e akonaki. ʻO fakalongo pē, mo fakavaivai ai pē, ka ko e fai akonaki ʻoku ʻikai te u tuku ki he fefine. ʻUmaʻā ʻa e pule ki he tangata. Ka ke nofo fakalongo pē, he ko ʻĀtama naʻe fuofua ngaohi, kae kimui ʻa ʻIvi. Kae ʻumaʻā, naʻe ʻikai oloa ʻa ʻĀtama ka ko e ʻū kākāʻia ʻa e fefine, ʻo ne tō ai ki he faihala. Ka ko hono hala ki he moʻui ʻoku fou ʻi he fai fānau, ʻo kapau te nau nofo maʻu ʻi he tui mo e ʻofa mo e māʻoniʻoni, ʻo mo e fakamaʻumaʻu. Folofola tonu hotau ʻEiki. Fakafetaʻi ki he ʻOtua. ʻA ia ʻoku mahino ʻaupito mei heni. Ko e meʻa ʻa e fefine, ʻoku ʻatā ki he fefine ke ne tali pē ʻa e akonaki. Ko e hā? ʻOku ʻikai te u tuku ʻa e fefine ke akonaki. So ko e hoko atu ia ko ē ʻa Paula ko ē heʻene talanoa atu. ʻIkai te u tuku ʻa e fefine ke akonaki. Ua, ke fakalongo pē fefine, mo angavaivai ai pē, he ʻoku ʻikai te u tuku ʻa e fefine ke faʻao ʻa e pule ʻa e tangata. Ka ke fakalongo pē, ʻa e tuku ki he tangata e pule, ko e fefine ʻoku ʻikai tuku ki ai e pule. Ko hono tolu, talamai, ko e fai fānau. ʻE tuʻu maʻu ʻa e fefine ʻi he tui, mo e ʻofa, māʻoniʻoni, mo e anga fakapotopoto, fai hono fakamoʻui. Manatuʻi, ko e kau ʻevangeliō lalahi ʻo māmani ko e kau fefine. Faʻē ko ē ʻa Sangato ʻOkusitino, fefine Mōnika, naʻe siʻi ʻalu holo pē ʻo lotu, faifai pea liliu ʻene tama ʻo hoko ko e tangata lotu kalafi. Tuʻu moʻunga ia ʻo māmani ʻi he siasi. Ko e faʻē ko ē ʻa Susana, faʻē ko ē ʻa Sione Uēsilē, ko e kau fefine, ko nautolu, nau hanga ʻo fakaʻevangelioʻi ʻa e kau taki mo e kau tuʻu moʻunga ʻi he lotu mo e kosipeli ʻo māmani. ʻA ia ko e ʻuhinga ki he kiʻi konga ko eni, fai fānau, mo e tuʻu maʻu ʻi he tui, mo e ʻofa, māʻoniʻoni, mo e anga fakapotopoto. Sai. Ko e ʻuhinga ʻa e ʻaposetolo, ʻuhinga fakatohitapu. ʻOku ʻikai ko e ʻuhinga ʻoku pehē naʻe ʻikai ke ako e kakai fefine, pe taʻemalava e kakai fefine ke nau mafai ke fakamatala e Tohi Tapu, pe taʻemaʻu ʻe he kakai fefine ha faʻahinga mafai ke pule. ʻOku ʻikai ko e ʻuhinga, ʻuhinga Tohi Tapu ia ki he hokohoko e fakatupu. ʻOku ʻikai ko e talamai ʻe Paula, veesi 13. He ko ʻĀtama naʻe fuofua ngaohi, naʻe fuofua ngaohi ʻa ʻĀtama, kae ʻi mui ʻa ʻIvi. Ko e, ʻoku ʻi ai e foʻi hokohoko e fakatupu, naʻe ʻuhinga hono ʻange folofola kia ʻĀtama ke ne akonakiʻi ʻa ʻIvi. Ko ia ko ʻIvi, ko e fefine ʻoku tonu ke tali akonaki. Fakaongo, kapau naʻe tali akonaki, fakaongo pē ʻa ʻIvi. He ʻikai ke na tō ki he angahala, ke na talangataʻa ki he folofola. ʻA ia ko e meʻa hono ua ē ʻoku ʻuhinga ai ʻa e ʻaposetolo. Talamai ʻe he ʻaposetolo, naʻe ʻikai kākāʻia ʻa ʻĀtama, ka ko e fefine naʻe kākāʻia pea tō ia ki he talangataʻa, ʻo na talangataʻa lōua ai. Ko e fefine ko ē naʻe kākāʻia, pea ʻoku ʻi ai e fakahinohino ʻa e Tohi Tapu ai kau fefine. Kapau te mou taki, ʻoku kākāʻingofua kimoutolu, ʻoku mou tōngofua, ko e ʻulungaanga fakafefine ia, ʻa e tōngofua. Talu ia meia ʻIvi, ʻene tō ko ē ʻi he ngata ʻo afeʻi ʻa ʻĀtama. ʻOku tōngofua ʻa e kakai fefine, kakai tangata, pe ko e hā e faʻahinga fakahekeheke, mo e faʻahinga ʻoku tōngofua. Ko hono ʻuhinga ē, pea ʻoku mahino leva kiate kitautolu ka taki e fefine te ne taki e tangata ke na fakatau ki he angahala. Ko hono ʻuhinga ʻoku taʻofi ai, ko e maluʻi ʻo kitautolu e anga ʻetau nofo he siasi, mei he afe ʻa e siasi ke fou he angahala. ʻA ia, ʻoku mahino ʻaupito kiate kitautolu, ko e ʻuhinga ē, ko e hokohoko e fakatupu, ko e talangataʻa ʻo e tō, naʻe tō ai. ʻA ia, ko e ʻuhinga ē. Mole ke mamaʻo, talamai ko e kau poto, talamai tō ko e meʻa ko ʻEfesō mo fē. Naʻe ʻikai ke ʻuhinga pē ʻaposetolo. ʻUhinga ʻaposetolo ia ki he meʻa ko ē naʻe hoko e fakatupu mo e tō. ʻUhinga fakatohitapu pē ʻa e ʻaposetolo ē, ʻene taʻofi ki he malanga mo e faifekau mo e pule ʻa e fefine, ko e faifekau pule ʻa e fefine ki he tangata. ʻA ia, ʻoku tau ʻiloʻi foki ko e faifekau, ʻuhinga ki he meʻa ko e vahe tolu ʻoku lea ai. Ka ʻi ai ha tangata ʻoku holi ki he faifekau pule. Ko e fatongia ē, ko e hoko atu ko e vahe ko eni. Hoko atu e veesi 1, ʻa e vahe ʻuluaki vahe 3. ʻA e veesi ʻuluaki vahe 3, 1 Tīmote vahe 3. ʻA ia ʻoku hoko atu ai, ko e talanoa ki he faifekau pule. ʻA ia ko e faifekau pule, tau toki lave ki ai ʻanai ange. Sai, ʻoku ʻi ai leva mo e potu folofola ʻe taha, ko 1 Kolinitō vahe 14, 33 ki he 35. Fanongo ko e lau atu pē. Ko e hangē ko ia ʻi he ngaahi siasi kotoa pē, ʻoku ʻikai māʻoniʻoni, ke longo pē mo e kau fefine ʻi he ngaahi siasi. He ʻoku ʻikai ngofua kiate kinautolu ke lea, ka ke nau anganofo ʻo hangē foki ko e tala ʻe he lao. Pea kapau te nau fie ʻilo ha meʻa, ke nau fehuʻi ki honau husepāniti ʻi ʻapi. Ko e meʻa fakamā ke lea e fefine ʻi he siasi. Paaki Molitoni, ko e anga ia ʻoku fai ʻaki ʻe he ngaahi siasi ʻo e kau lotu. Ko e meʻa ki he kau fefine ke nau longo pē ngaahi fakataha. He ʻoku ʻikai ngofua kiate kinautolu ke lea, he tuku ke nau taliangi ʻo hangē foki ko e lau ʻa e lao. Pea kapau ko e hā e meʻa ʻoku nau fie ʻilo ki ai, ke nau toki fehuʻi ʻi ʻapi ki honau husepāniti ʻonautolu. He ko e meʻa taʻengali mo ha fefine ke lea ʻi ha fakataha. ʻA ia ʻoku mahino ʻaupito e meʻa ʻe tolu ko eni. ʻUluaki, ke fakalongo pē fefine e ngaahi fakatahaʻanga ʻo ʻoua ʻe lea. Ua, ke ne toki fehuʻi ʻi ʻapi ki ha meʻa ʻoku ne fie ʻilo ki ai mei hono husepāniti. Tolu, talamai ʻe Paula, ko e anga ia ʻoku fai ʻaki ʻe he ngaahi siasi ʻo e kakai lotu. Sai. Mahino ʻaupito e fakahinohino ko ē, fakalongo pē, fakalongo pē, talamai ʻe Paula. Sai, ka ko e anga fēfē, ʻa ia ko e ʻuhinga, te tau ʻomai e toenga e Tohi Tapu ke ne fakahinohino kiate kitautolu, pe ʻoku ʻuhinga leva ki he hā e fakalongo ʻa e fefine, meʻa ni ke nau toe lea nautolu ʻi ha meʻa ʻi he lotu, ʻi ha faʻahinga meʻa pē, nau siʻi longolongo pē, fanongo kau fakamatala. ʻA ia ko e ʻuhinga e fakalongo, he ʻoku ʻikai ke tuku e fefine ke fai akonaki. ʻA ia ko e malangaʻi ia e folofola, malangaʻi ia e Tohi Tapu, ko e meʻa ia ʻoku tuku ia ʻe Paula, ʻuluaki 2 Tīmote vahe 4 veesi 1 kia Tīmote. Pea ko e veesi 5 ʻoku ne talaange ai, ko ho lakanga fakaʻevangeliō, fakafaifekau ia, malanga ʻaki e Tohi Tapu, akonaki, fakaʻilo hala, fakatonutonu, valoki. Koeʻuhi he leʻei he kakai ʻo nau telinga mei he moʻoni, ʻa eni ko ʻeku hoko. Pau ko te ʻoku ʻikai ke fie fanongo e kakai ia ko eni ʻoku nau fai e ngaahi meʻa ko eni, ki heʻetau ngaahi polokalama ko eni, ʻoku nau leʻei nautolu honau telinga, ki he kau fai akonaki pē ia ʻoku nau fie fanongo ki ai. Ka ko e malanga ki he folofola, ko e lakanga fakafaifekau ia ʻo e tangata. Kuo tuku ki ai ʻa e mafai fakafaifekau. 1 Tīmote vahe 5, veesi 17. Ka ai ha kaumātuʻa, ko e ʻuhinga ʻa Paula ki he kau faifekau, presbyteros, ko e kau faifekau ʻo e siasi. Kau faifekau ʻoku pule lelei ki he siasi. ʻA ia ʻoku anga fēfē ʻenau pule lelei? Nau ngāue ʻi he folofola mo e akonaki. Mahino ʻaupito ko e akonaki, ko e meʻa ia ʻoku fai ʻe he kau faifekau, ko e mātuʻa tangata ia ʻoku pule ki he siasi ʻo e ʻOtua. ʻA ia ʻoku tuku kiate kinautolu e mafai ko ia ʻe he ʻOtua talu mei ʻĀtama he kamataʻanga. Pea talamai leva ʻe Paula, kaumātuʻa pehē, nau pule lelei, nau ngāue lelei he folofola mo e fai akonaki, ke lahi hake honau fakaʻapaʻapaʻi. ʻA ia, sio ko e meʻa, ʻoku ʻikai ke tuku e fai akonaki ki he fefine, he ko e meʻa ia ʻa e kaumātuʻa faifekau ʻo e siasi, nau pule lelei, nau nofo he folofola, nau fai akonaki, nau malanga ʻaki e Tohi Tapu, koeʻuhi ko honau fatongia ia ʻoku tuku kiate kinautolu e lakanga faifekau. Ua, ʻoku ʻikai ke tuku e fefine ke pule ki he tangata. ʻA ia ʻoku lau ʻanenai, ʻoku tau ʻilo ko e ʻuhinga e pule ko eni ki he lakanga faifekau pule. Ko e meʻa ʻoku lea ki ai ʻa 1 Tīmote vahe 3, veesi 1 mo e 2, kapau ʻe holi ʻe ha tangata ke ngāue ʻo e faifekau. Sai, ko e liliu ko ē ʻa Molitoni ia ʻoku pehē kapau ʻe holi ʻe ha taha. Meʻa hanga leva ʻe he faifekau ʻe taha ia ʻoku fakaʻuhingaʻi tokua ko e taha ko ia, ʻuhinga pē ki he fefine pe ki he tangata. Ko e taimi ko ē ʻoku muimui atu ai e veesi 2 ʻo pehē mai, ke ne mali mo e fefine pē taha. Mahino ʻaupito ko e peesi fakatohitapu ē ko e tangata ʻe taha mo e fefine ʻe taha. Ko e lakanga faifekau pule, ko e lakanga ia, lakanga faifekau, ko e lakanga ia ʻo e tangata. Mali mo e fefine pē taha. Ka mou sio, koeʻuhi foki ko hono fakaava e matapā ko ē ke hū mai ai malanga mo e faifekau ʻa e kakai fefine. Hū mai mo e fakasōtoma pea ko e ʻaho ni te nau pehē nautolu ke mali ha fefine pē mo ha fefine ʻe taha. Sio? Ngāue fakafaifekau, pea mali pē ʻa e fefine, pea mali pē mo e fefine. Mou sio ki he tau hē lahi ʻaupito he hū mai e mātuʻa fefine tapu mo houʻeiki ke nau ō mai ʻo toʻo ʻe nautolu e fatongia, ko e fatongia fakatohitapu ʻe naʻe tuku ki he mātuʻa tangata ʻo e siasi. Ko hono tolu, ʻoku ʻatā ki he fefine ke ne fai lotu he siasi. Kapau ke ne ʻai ʻufiʻufi hono ʻulu, ʻa ia ko 1 Kolinitō vahe 11 ia, veesi 4. ʻA e fefine ʻoku ne fai ha lotu, ke ne ʻai ha ʻufiʻufi ʻi hono ʻulu. Sio, koeʻuhi ke ne hanga fakahā ʻoku ne fakalāngilangiʻi e mātuʻa tangata ko ē ʻoku tuku ki ai ʻe he ʻOtua ke nau taki e siasi, pea ne fakahā ʻoku ne hanga fakalāngilangiʻi ʻa Kalaisi ko e ʻulu e mātuʻa tangata, pea ne fakahā ai ʻoku ne fakalāngilangiʻi e ʻOtua ko e ʻulu ʻo Kalaisi, ko e ʻOtua ʻoku haʻana ʻene folofola, ʻa ia ʻoku tau tangutu he malumalu e folofola ko ia. ʻAtā ʻaupito ki he fefine ke fai lotu. Manatuʻi e kau fefine, naʻa nau nofo he loki ʻolunga, fakataha mo e kau ʻaposetolo, ʻo nau lotu ai, ʻo tali ki he palōmesi ʻe hifo mai e Laumālie Māʻoniʻoni, Ngāue vahe 1 veesi 14, talamai, naʻa nau nofo loto taha ʻa kinautolu ni kotoa pē ʻi he lotu mo e hūfekina, Fakataha mo e kau fefine, ko Mele faʻē ʻa Sīsū mo hono kāinga, ngaahi tokoua ko ē ʻo Sīsū naʻa nau kau ki ai. ʻA ia, mahino ʻaupito. Ko e fale ko ē ʻo Mele, Sione, faʻē ʻa Sione Maʻake, naʻe fai ai e lotu ko ē taimi ko ē naʻe tuku pilīsone ai ʻa Pita, ʻa e ʻāngelo vete ange mai ʻa Pita mei pilīsone ʻo ʻomai, pea manatuʻi ʻe Pita ʻa e fale ko ē naʻe fai ai e lotu, pea ʻalu ki ai. Kau fefine, ko e fale ʻo e fefine, mahino ko e ʻi ai siʻi kau fefine ai naʻe ʻalu atu ko e fefine ko Lota naʻe haʻu ʻo toʻo e matapā, mahino pē ko e mātuʻa fefine naʻa nau nofo fai e lotu he fale ʻo Mele faʻē ʻa Sione Maʻake. ʻOku tau ʻilo ko Sione Maʻake, ko e tama ʻa e tuofefine ʻo Panepasa, meia Kolose vahe 4 veesi 10. Mahino leva tā ko Mele ko ē faʻē ʻa Sione Maʻake, ko e tuofefine ʻo Panepasa ko ē naʻe fononga mo Paula ʻi he ʻuluaki fononga fakamisinale ʻa Paula. ʻA ia ʻoku tala mai ko e tohi ko ē Kolose vahe 4 veesi 10, ʻoku fekau atu ʻe Paula ʻa Maʻake ke ʻalu ʻo sio ki Kolose. Naʻe teʻeki ai foki ke aʻu ʻa Paula ia ki Kolose, kae ʻalu ʻa Maʻake ʻo aʻu ki Kolose, pea ʻoku ne tuʻutuʻuni ke nau talitali lelei ʻa Maʻake. Fā, ʻoku ʻikai ngata pē he ʻatā ki he fefine ke ne fai ha lotu, ke fai lotu ʻi he siasi. Ka ʻoku ʻatā ki he fefine ke kikite, pe malanga palōfisai ʻi he siasi, ka kuo pau ai pē ke ʻai ʻufiʻufi hono ʻulu, hangē pē ko ʻetau lau ʻanenai ʻi he 1 Kolinitō vahe 11 veesi 4, ʻoku fakamahino ʻaupito ai. Ko e meʻa kuo pau ke ne ʻai ʻufiʻufi hono ʻulu, ke ne fakalāngilangiʻi e mātuʻa tangata ko ē ʻoku nau faifekau pule he siasi, pea ne fakalāngilangiʻi ʻa Kalaisi ko e ʻulu ia ʻo e siasi, pea ne fakalāngilangiʻi e ʻOtua ko e ʻulu ia ʻo Kalaisi. Mahino ʻaupito ko e fatongia, ko e malanga palōfisai pe ko e kikite, naʻe fai ʻe he kau fefine. Kehekehe ʻaupito pē malanga palōfisai ia mei he malanga. Malangaʻi ko ē folofola mo e fai akonaki, ʻa ia ʻoku tau lau ki ai ʻanenai ko e fatongia ia ʻo e kau faifekau, ko e mātuʻa tangata he siasi. Ngāue vahe 21 veesi 8, tala mai e fononga ko ē ʻa Paula naʻa nau aʻu ki Sesalia, ki he fale ʻo Filipe ko ē ko e ʻevangeliō, tokotaha ʻe toko fitu ko ē naʻe fili fakataha mo Sitīveni ke nau fai e tufotufa e tokoni ko ē ʻa e siasi. ʻI he muʻaki siasi, ʻi he kau toko fitu ko ē ko e ʻuluaki kau faifekau ʻi he siasi ko Filipe naʻe ui ko e ʻevangeliō. Tala mai he veesi 9 Ngāue vahe 21 naʻa ne maʻu ha kau ʻo hano ʻofefine taupoʻou ʻe toko fā, naʻe kikite ʻa kinautolu naʻa nau malanga palōfisai. ʻA ia, ʻoku ʻatā ai e kau fefine. Sai, ko e hā leva e natula malanga palōfisai? ʻOku fakamahinohino ʻe Paula ʻi he 1 Kolinitō vahe 14, veesi 27, ka ko e 1 Kolinitō vahe 14, ʻoku ne pehē ʻoku mahuʻinga ke tau kakapa ki he malanga palōfisai. ʻA ia, ʻoku ou tui ko ʻene ʻuhinga, he ʻe lava ke lea ai ʻa e kau fefine ke langa hake e siasi. Langa hake e siasi ʻo e ʻOtua. ʻA ia, mahino kiate kitautolu 1 Kolinitō vahe 14, veesi 27 leva ʻoku tala mai ʻe Paula. Ko e hā leva, ʻa ia ko ʻetau fehuʻi ʻoku pehē, ko e hā e meʻa ʻe lea ʻaki ʻe he kau fefine ai, kapau ʻoku ʻikai ke ʻatā kiate kinautolu e malangaʻi ʻo e Tohi Tapu? Tala mai leva ʻe Paula, ʻo ka mou ka fakataha, ʻoku mou takitaha, ʻa ia ko ʻene ʻuhinga eni tangata mo e fefine. Takitaha maʻu haʻane saame, ʻa ia ko ʻene ʻuhinga haʻane kiʻi hiva. Pe ko haʻane akonaki, ko haʻo kiʻi akonaki ke ke akonaki ai ki he siasi, haʻane lea kehekehe, haʻane meʻa fakahā mei he ʻOtua. Manatuʻi ko e natula ia ʻo e kau malanga palōfisai mo e kau kikite, kuo nau tala e meʻa fakahā, fakahā mai ʻe he ʻOtua kiate kimautolu. Pe ko ha taha ʻoku ʻi ai haʻane kiʻi fakamatala ke fai ha meʻa kuo tuku ʻe he ʻEiki ʻi hono loto. Tala mai leva ʻe Paula, 1 Kolinitō vahe 14, veesi 27, ke fai kotoa pē ko e langa hake. Sai, ʻoku natula pehē ʻa e lea palōfisai pe ko e lea kikite. ʻOku ʻikai ko e malanga kehe mei he malanga ʻoku tuku ʻe he mātuʻa tangata ʻo e siasi. ʻA ia ko e talaloto faka-Sepitema ia, pe ko e talaloto ia ko e ngaahi pōlotu ʻaho, ʻa ia ʻoku faʻa fai ʻaki hotau ngaahi siasi faka-Metotisi. Naʻe ʻuhinga ia ko e faingamālie ʻo haʻa fafine. Meʻapango ko e pōlotu ʻaho he taimi ni ʻoku hangē ha kapa kuka. Ka naʻe ʻuhinga ia ke ʻai ha fefine toko taha pe toko ua ke lea tahataha. Fanongo ki he fakamatala ʻeni ʻa Paula ko ē ʻi he veesi 29 ki he veesi 32 ʻo e 1 Kolinitō vahe 14, ki he anga hono fai ʻo e kikite pe ko e lea fakapalōfita ʻi he siasi. Ke lea ʻa e kau kikite toko ua pe toko tolu pea fakamaau ki ai ʻa e niʻihi. Kapau ʻoku fakaʻilo ha meʻa ki ha tokotaha ʻoku nofo ofi, ʻa ia ʻoku manatuʻi ko e natula ia ʻo e lea kikite ʻo e malanga palōfisai, ko e meʻa fakahā mai mei he ʻOtua ke ne lea ʻaki. Ke longo pē ʻa e ʻuluaki, he te mou kikite hokohoko kotoa. ʻA ia ko ʻene ʻuhinga ʻa Paula, ke hokohoko, ʻoua ʻai ke tau hangē ha kapa kuka ʻo lea fakataha, kae lea ha toko ua pe toko tolu, tahataha pē. Koeʻuhi ke akonekina kotoa pē, ko e taumuʻa ia ʻo e meʻa ke tau fanongo ki ai, pea mahino kiate kitautolu. Pea ka ai ha taha taʻelotu ʻoku hū mai mei tuʻa ʻo fanongo ki ai, pea tokia ai hono loto ʻo fakatomala, ʻo ne tafoki ki he ʻOtua. ʻA ia ʻoku lava he malanga palōfisai mo e lea kikite ko ē talanoa ki ai. ʻOku tala mai leva ʻe tautolu ko e laumālie ʻo e kau kikite, ʻoku puleʻi pē kau kikite. ʻA ia, nau lea kinautolu kae fakamaau ʻe he kau kikite. Ko e veesi 29, ʻe lea e kau kikite toko ua pe toko tolu, pe kau malanga palōfisai toko ua pe toko tolu, kae fakamaau ki ai ha niʻihi, ʻa e niʻihi ko ē. Ko hono ʻuhinga ē, ʻoku ʻikai ke tau ʻamanaki tautolu ʻe haʻu ha kau palōfita ʻo lea ki ha meʻa foʻou pe ko ha meʻa ʻoku fepaki mo e Tohi Tapu. Ko e meʻa naʻa ku lau ki ai ʻanenai. Ko e palōfita loi ē, ʻoku nau ō mai ʻo lea ʻaki e meʻa ʻo talamai toko ʻatā pē ke malanga e kakai fefine mo faifekau e kakai fefine. Mahalo ko ʻenau ngaahi mali, ʻoku faifekau, kuo teke he finemotuʻa ia ke faifekau, pea kuo mā e motuʻa ia, ʻo tala ai pē ia toko ko e meʻa e laumālie, ʻoku ʻikai ke nau toe fie fakaongo kinautolu ki he Tohi Tapu, ʻa ia ʻoku talamai ko e lea e kau kikite ʻe fakamaau ki ai ʻa e niʻihi. ʻE anga fēfē ʻetau fakamaau? Te tau fakamaau pē mei he lea e kau kikite ʻi muʻa. Kau palōfita Fuakava Motuʻa nautolu, naʻa nau fuofua fai kikite. Ko ʻenau ngaahi meʻa ʻe ʻomai ʻo siviʻi ʻaki, tala ʻe Paula, ko e meʻa eni ʻoku lea ki ai e lao. ʻA eni ʻoku ne fakahinohino ai ko e fakalongo e kakai fefine. Mahino ʻoku foki pē ʻa Paula ki he lao ʻa Mōsese, ki he meʻa ko ē ʻo e fakatupu, ʻa ia naʻa tau lave ki ai ʻanenai. ʻA ia, ʻoku ʻatā ki ha fefine ia ke fai haʻane kiʻi talaloto ʻi he siasi ka kuo pau ke ʻai ʻufiʻufi hono ʻulu. ʻAtā ki ha fefine ke tuʻu ʻo fai haʻane kiʻi lea ʻi ha kai, pe ko ha kiʻi fakatahaʻanga pehē. ʻAtā kae ʻai hano kiʻi ʻufiʻufi hono ʻulu, koeʻuhi ke ne fakahā ʻene fakaʻapaʻapa ki he ʻOtua ko ē ʻoku tau tuʻu ʻi hono ʻao hono siasi. Nima. ʻOku ʻatā ki he fefine ke ne akoʻi e kau fefine kehe ʻo e lotu. ʻA ia ko Taitusi vahe 2 ia, veesi 3 ki he 5. Mo e kau finemātuʻa foki, ke nau ʻulungaanga fakamāʻoniʻoni, ke ʻoua naʻa nau ko e kau fakakovi, pe tokanga lahi ki he uaine, ka ko e kau akonaki ʻo e meʻa lelei. Koeʻuhi ke nau ako ki he kau finemui, ke anga fakapotopoto, ke ʻofa ki honau husepāniti, ke ʻofa ki heʻenau fānau, ke nau faipoto mo angatonu ʻo faʻa nofo ʻi ʻapi ʻo angalelei, pea talangofua ki honau husepāniti, ke ʻoua naʻa lauʻikoviʻi e folofola ʻa e ʻOtua. ʻA ia, sio ki ai, ko e fatongia e kau fefine, akoʻi ʻe he kau fefine ko ē, akoʻi ʻe he kau fefine ko ē ʻenau fānau. ʻA ia, ko e meʻa ʻoku talanoa ki ai e tohi Palōvepi, ke fanongo ʻa e tama ki he leʻo ʻene faʻē mo e leʻo ʻene tamai. Sio, ko e meʻa ko ē ʻoku fai ko ē ʻi ʻapi. ʻA ia ʻi ʻapi, ʻoku ʻatā ki he fefine ke ne tuʻu mai ʻo akonaki ʻene kiʻi fānau, lau e Tohi Tapu, pea ke malanga ʻi ʻapi ʻo ke hanga ʻo fakahinohino kinautolu ki he Tohi Tapu. ʻAtā ki he fefine ia ke ʻalu ʻo fai lautohi faka-Sāpate, pe te ne tataki e youth. Ko e ngaahi fatongia ko ē ʻoku ʻatā ai e kau fefine koeʻuhi he ko hono akonakiʻi ʻetau fānau. Fakahinohino kinautolu ki he Tohi Tapu. Ko e toe ʻoku ʻatā pē ki he kau fefine lakanga faiako, faiako he ngaahi akoʻanga. Pe ko e palesiteni ko ē ʻo e ako, ʻoku ou tui ʻoku sai ʻaupito pē ʻoku ʻatā ai ke fai ʻe ha fefine fatongia ko ia, koeʻuhi ko e fatongia ia ki he akoʻi ʻo e toʻu tangata ʻo e fonua. ʻOku ʻatā ki he kau fefine ngaahi fatongia ki hono akoʻi ʻo e toʻu tangata, kau ako ʻo e fonua, toʻu tangata ʻoku ʻalu hake, lautohi faka-Sāpate, mo e ngaahi meʻa. Mou sio ʻoku tau hanga ʻo fakasiʻisiʻi ʻemau lautohi faka-Sāpate, kae tui ange fānau ia kiate kitautolu heʻetau ō ʻo tuʻu mai mei muʻa malanga. Ono, ʻoku ʻatā ki he fefine ke kaungā ngāue ʻi he kosipeli mo ha tangata. Manatuʻi ʻa ʻAkuila mo Pisila, naʻa tuʻu fakataha maʻu pē. Tau talanoa ki ai ʻa Ngāue vahe 18, veesi 25 ki he 26, naʻe haʻu e tangata ko ē ko ʻApolosi mei ʻAlekisanitia, tangata pōtoʻi lea ia, lea ʻaki e folofola, naʻa fanongo ki ai ʻi Kolinitō, lahi e ngaahi meʻa naʻa ne ako ʻaki, ka ko e meʻa pē naʻe ʻilo ki ai ʻa ʻApolosi ia, ko e papitaiso ʻa Sione, naʻe ʻikai ke ne ʻilo e papitaiso Laumālie Māʻoniʻoni. Pea kamata ke ne lea mālohi he falelotu, fanongo ki ai ʻa ʻAkuila mo Pisila. Pea na maʻu ia ʻo na fakamatala kiate ia ʻa e lahi ʻo e hala ʻo e ʻOtua. He ko e papitaiso ʻa Sione ko e meʻa pē mei tuʻa. ʻOku ʻikai pē kakai ke fakatomala pē ʻi tuʻa. Ko e papitaiso Laumālie Māʻoniʻoni ʻoku fai ia mei loto. Hanga ʻe he Laumālie Māʻoniʻoni ia ʻo liliu mei loto ʻetau moʻui, ke tau fakatomala pea ngāue e fuʻu ivi ʻo Sīsū Kalaisi ʻiate kitautolu, ngāue e fuʻu ivi ʻo e tui ke liukava ʻetau moʻui, ke tau hoko ko e kakai ʻoku moʻui māʻoniʻoni he tapa kotoa pē ʻo ʻetau moʻui. ʻA ia ko e meʻa naʻe fai ʻe ʻAkuila mo Pisila fakataha. Sio, kaungā ngāue he kosipeli ʻa ʻAkuila mo Pisila, ʻo na hanga ʻo fakalotuʻi ʻa e tangata ko ē ko ʻApolosi. Pea ʻoku ou fakaʻamu ke ʻi ai ha kaungā ngāue pehē ʻi he siasi he kahaʻu, ke nau pukepuke ʻa e tui totonu, ke nau lea ki he kau faifekau, ka kuo ʻalu hala ʻenau tui, nau fakafoki mai. Manatuʻi ʻa Sinitike mo ʻIuotia, Filipai vahe 3, veesi 2 mo e 3, ʻoku ou kole kia ʻIuotia, ʻoku ou kole kia Sinitike. ʻE kātaki, Filipai vahe 4, veesi 2 mo e 3. ʻOku ou kole kia ʻIuotia, kole kia Sinitike, ke na loto taha ʻi he ʻEiki. Pea ʻoku ou kole atu kiate koe foki, ʻa ia ko e tokotaha ko ē naʻe fai ki ai e tohi ʻa Paula, ko hoku hoa moʻoni, ke ke tokoniʻi e kau fefine ko ia naʻe ngāue mo au ʻi he ongoongolelei, mo Kelemeni foki mo hono toe ʻoku kaungā ngāue, ʻa ia ʻoku ʻi he tohi ʻo e moʻui ʻo ʻenau hingoa. ʻA ia naʻa nau kaungā ngāue mo Paula. Mahino pē naʻa nau ō mo Paula ke ako, ke fai ke mali ʻa Paula, Mahalo naʻe fai ʻe Paula hono fakahinohino kinautolu ke nau akonekina ʻe nautolu siʻi kau fefine ko ē ʻo e siasi. Pea ʻoku tokolahi hingoa e kau fefine ʻoku talamai ʻia Loma vahe 16, hangē ko Mele, talamai ko e veesi 6. ʻA ia naʻa ne fai ngāue mālohi maʻa e siasi. ʻIkai ke tau ʻilo pe ko e hā e ngāue mālohi maʻa e siasi, mahalo pē naʻa ne akoʻi e fanga kiʻi fānau ʻa e siasi. Ko Talaifina mo Talaifosa, talamai ʻoku na ngāue ʻi he ʻEiki. Siʻi ongo fefine ʻi he siasi Loma. Mo Nilio, mo hono tuofefine, talamai naʻe kau he kau māʻoniʻoni faʻahinga tapu. ʻA ia, ʻoku hanga ʻe Paula ʻo fakahingoa e kau fefine, ko ē naʻa nau kau he kaungā ngāue kosipeli. Fitu, ʻoku ʻatā ki he kau fefine ke ʻomi ʻenau koloa ʻo tauhi ʻaki e kau faifekau he kosipeli. Manatuʻi e meʻa ia naʻe fai ko ē ʻe Mele Makiteline, ko Soana uaifi ʻo Kusa, Susana mo e tokolahi kehe. Naʻa nau tauhi ʻaki ʻenau koloa ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Luke vahe 8 eni. Talamai kiate kitautolu, pea pehē, hili ia naʻa ne ʻalu mei he kolo, ʻi he potu kakai kotoa pē ʻo malanga mo fakahā e ongoongolelei ʻo e ʻOtua, pea naʻe ʻiate ia e toko 12. ʻA e fononga ʻa Sīsū mo e kau ʻaposetolo, pea mo e kau fefine naʻe fakamoʻui mei he kau laumālie kovi mo e ngaahi mahaki. Ko Mele ʻoku ui ko Makitaline, ʻalu mei ai e tēvolo ʻe fitu, Soana ko e uaifi ʻo Kusa, ko e tauhi koloa ʻa Hēlota, Susana mo e tokolahi kehe, naʻa nau tauhi ʻaki ʻenau koloa ʻa Sīsū mo e kau ʻaposetolo. ʻA ia, ʻatā ki he fefine ke ngāue, maʻu ʻene sēniti, tauhi ʻaki e faifekau hono kolo, ʻoku ne malangaʻi. Pe ko e faifekau ko ē ʻoku ne fanga fafanga fakalaumālie ko ē. ʻOku ʻatā ke ke vahevahe hoʻo koloa mo ia, ko ia ʻoku ke maʻu mei ai hoʻo akonaki fakalaumālie. Valu, ʻoku ʻatā ki he kau fefine ke fakaʻatā honau ʻapi ke faiʻanga lotu. Manatuʻi e ʻapi ʻo Koloi, Kolinitō vahe 1 veesi 11, 1 Kolinitō 1 veesi 11. Tokanga e fale ʻo Koloi ia ki he fakakikihi mo e vākovi naʻe hoko ʻi he siasi. ʻOku ʻikai ko e kau fefine ke nau ō kau he ʻai ke vākovi e siasi, ke, ko e kau fefine ʻoku ʻiloʻi he lau kovi. Kau fefine mou tokanga, ka ʻoku ʻikai ha vākovi e siasi, tokanga ke feingaʻi ke fakalelei ia. Ko moutolu, makatuʻunga ai e nofo lelei mo e vākovi ʻa e siasi. Ko e fale ko Nimifa ʻi Kolinitō, naʻe lele, fakamolemole, ʻi Leotisia, tau ʻilo ko e fefine naʻe lele ʻa e lotu ʻi hono ʻapi, ko Mele mei e faʻē ʻa Sione Maʻake, tuofefine ʻo Panepasa, kuo tau lea ki ai. Ko hono hiva, ʻoku ʻatā ki he kau fefine ke nau kole ki he ʻEiki ke fakamoʻui ʻenau fānau. Kāinga kau fefine, hā hono ʻuhinga te ke ʻalu ai koe ʻo vilitaki ke ʻalu ʻo malanga mei muʻa mo ke ʻalu ʻo faifekau, ko e ke te ke nofo koe ʻo lotuʻi e fānau, hoʻo fānau ke nau maʻu e moʻui. Manatuʻi e siʻi fefine ko ē naʻe ongoongoa atu ki he fefine feituʻu Sīlia Finisia, ʻa ia ʻia Sīsū, ka naʻe ʻi ai siʻene taʻahine, ʻa ia naʻe ʻi ai e laumālie ʻuli ai. Pea haʻu ia ʻo fakatōmapeʻe he vaʻe ʻo Sīsū, kole ki ai ke fakamoʻui. ʻIo, kau fefine ʻoku ʻatā, ʻoku hē ʻetau fānau he ʻaho ni. Fanongo ki he konā mo e feʻauaki mo e hā e ngaahi meʻa kehekehe ʻoku nau hē ai ʻetau fānau fefine. ʻAho ko ē naʻe lehilehiʻi ʻetau fānau fefine, ʻaho ko eni kuo takatuʻa pē ʻetau fānau fefine. Kau fefine, kaungā faʻē, ko moutolu ia ʻoku totonu ke mou, ko e pole lahi ʻetau moʻui ke fakahinohino ʻetau fefine, ʻetau tamaiki fefine, ke nau maʻu e moʻui taʻengata. Pea ko e 10 leva fakaʻosi ia, ʻoku ʻatā ki he kau fefine ke nau kole ki he ʻEiki ke ʻatu ʻenau fānau ki hēvani. ʻA ia ko Mātiu vahe 20 veesi 20. Pea haʻu ai kia Sīsū ʻa e faʻē ʻa e fānau ʻa Sēpeti mo ʻene ongo tama. ʻA e faʻē ʻa Sēmisi mo Sione ʻo hū. ʻO ne holi ki he meʻa ʻe taha meiate ia, pea pehē kiate ia, Ko e hā ho loto? Pea pehē mai ʻe ia kiate ia, Tuku ke nofo ʻeku ongo tama ni, ko e tokotaha ki ho nima toʻomataʻu, tokotaha ki ho nima toʻohema ʻi ho puleʻanga. Kau fefine, sio ki he mahuʻinga e meʻa ko ia. Naʻa ku tupu hake e faʻē naʻa ne hūfia au ke u hoko ko e tangata ʻevangeliō lahi he lotu. Fiefia pē au ai. Fēfē ke nofo koe ʻo kole ki he ʻEiki ke ne fakahū hoʻo fānau ki hēvani. ʻOua ʻe fakahū ki Siaʻatoutai. Te nau ōmai nautolu ʻo nau hē nautolu ai. ʻO nau ʻilo pē nautolu ko e lotu ko e feinga paʻanga pē, ko e ʻai paʻanga pē. Kole koe ke fakahū kinautolu ki hēvani mo e moʻui taʻengata. Pea ke tui ʻoku lava ʻe he ʻEiki ke ne ʻave siʻetau fānau fakahū ki hēvani mo e moʻui taʻengata. ʻOku ou ʻofa lahi atu kiate kimoutolu kau fefine, ʻoku ou fakamālō pē he taimi lahi ʻoku ou faʻa lea ai ki he meʻa ko eni. ʻA ia ʻoku mahino ʻaupito. Ko e meʻa lalahi ʻe tolu ko ē ʻoku ou lea ki ai heʻetau polokalama ko eni, ʻa ia ʻoku taʻofi ʻe he Tohi Tapu ki he malanga pe fai akonaki ʻa e fefine, ko e meʻa ia ʻa e mātuʻa tangata faifekau ʻo e siasi. Taʻofi ke nau faifekau, ke nau toʻo e pule ʻa e tangata, koeʻuhi naʻe tuku ia ki he tangata he kamataʻanga, pea ʻoku taʻofi ki ai e kau fefine. Ka ʻoku ʻatā ki he kau fefine ia ke nau akonakiʻi e kakai fefine kehe, akonakiʻi ʻetau fānau, lea ʻaki e folofola ʻa e ʻOtua, fai ha kiʻi talaloto pe ko e lea ʻiakai, kapau ke nau ʻai ʻufiʻufi honau ʻulu. Pōlepole kitautolu he ʻai kahoa kula, ka ʻikai ke tuʻu ia he Tohi Tapu. Fēfē ke ʻohake ho kahoa kula ʻo ʻufiʻufi ʻaki ho ʻulu, ko e meʻa ʻoku fakahinohino kitautolu ki ai ʻoku taau mo e kau fefine ʻo e Tohi Tapu. ʻEiki, tokoni mai muʻa siʻemau kau fefine. Kau fefine ʻoku lau, kau fefine ʻo e lotu. ʻAi muʻa ke nau fakaongo, fakavaivai ki he meʻa ʻa e Tohi Tapu. Kuo faingataʻa e ʻaho ni mo e kuonga ni, ʻo afe ʻa e siasi mo e kau faifekau, nau tala ko e meʻa ko eni ko e meʻa foʻou ia tokua, nau tala ko e meʻa muli, nau tala ko e meʻa fakapoto. Ka ʻoku mau lea e folofola ʻa e ʻAfiona. He ʻoku mau ʻilo ʻe ngāue pē ʻAfiona ʻi ho kakai fili ke fakatafoki mo fakavaivaiʻi kinautolu ki hoʻo folofola, ʻia Sīsū Kalaisi ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni.